Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar koumottú zedún lidar asé, ar zedún hóbor gua asé, zedún tarana goi asé, ar zedún nas gana gori asé, edún honó koumottú nái. Duniyar mazé honó koumottú nái, dehá zadde. Mog bagittú asé, hóbor gua asé, hóboror cenel asé. Ar Mog bagittú tarana goi asé, hozon asé. Duniyar mazé añára iínor mazé ken bili bili tákiyóre bilor gínor mazé bicí kamiyab ói giyói. Nas ganar mazé. Ekkán hákiki báfo no báiyain. Duniyar mazé añárar dóilla de asé dukkóttu azad óiye de koum. Ebbe ebbe suk dahá soóya. 20 bosór Amerikanor dóilla dece, Amerikanor dóilla ekkán supar pawar dece. Amerikan baiddo óile fura neto dóra za. Kiyá? Ítar de asé dendak bandak zedún asé, íte gozibá organization bani raikké neto buli hoi. Ér de asé pawar ola dec ókkol beggún asé Iuropor. Tóile 33 gán dec, naki 37 gán óibolla. Toi iín beggún ítar, íte zere lagé, iín beggúne lagé diye, héttor uggúa pawar, tar dóilla uggúa supar pawar e, Talibanor dóilla uggúa organization group ore, hé, Allar rastar mazé aimma de group, íbar loiyóre 20 bosór lorai goijjé. 20 bosór lorai gorónor baade yó, hé, balur mazé, balur mazé luwai luwaiyóre 20 bosór lorai gorónor baade aijja híinor de asé bicí bicí kuffar ókkol de asé, ducmon ókkole híinor hodún de asé hóraf organization buli hoilé. Aijja duniyattú de asé híinore íba uggúa hókumot buli hoi mani luwa foijjé. Amerikanor dóilla supar pawarottú kuttar dóilla ói neli zagói foijjé. Dekó né báiyain? Duniyar ore nizor hók olla de asé, hákiki gorí eklasor niyote lamat mazé Allah de asé hoddúr modot goré de yián. Duniyar mazé añárar Rohingya koum kiyólla endilla, endilla naásti hálotor mazé foóñsi giyói hoddé ziníccán báfi soó sai. Zedukkún duniyar mazé nolage, iínor mazé añára bicí kabil óiye, kissú dabai dahá zadde ocómbok. Dabai dahá zadde daktor ókkol, sattor ókkol. Ar kissú kissú de asé, noya generation fuain ókkol de asé, tura tura elóm foijjé. Nanan kisimor de asé hezbedar ókkol, duniyawala ókkolor hezbedar ókkol dahái dahái ere de asé, cenel ókkol kúli. Nizor ziyán hákiki de asé, asé yíanoré honikká de asé dahábolla kucíc nogorér, hoóbolla kucíc nogorér. Hoódde ítare etek gorér, ítar hotá honikká fúnte fúniyo nohór. Hon nas gana de asé bicí gom ói giyói. Ze niki tal bazana asé, nas bazana asé, ín bicí gom ói giyói, ín bicí moza. Zin koumolla lagedde asé, tuta murad asé, nizor koumoré nosót goittó sa. Tóile ítarar hotá honikká fúniyo nái, ítarar kintu asé honikká dam doiya nái, hín loiyóre de asé maincé, giyawa fúnte mon no hoódde, hín kiyólla de asé ekká ekká dor buli hoiyóre hoódde manúic bicí nái toiyar ói giyói. Tétolla Rohingya koum íba duniyattú fana baade ar honó goti nái. Rifujir koumor mazé soógoi onora. Tar Balocistán mazé tákiyóre besakina hondilla bari giyói, maiyafuain edde morotfuain besakina Arkanottu aró baijjé. Tóile e koumor háir asé ze? Tuñí ze kolma foijjó, e kolmar mazé ín hoiyé, ín nogori, goríbolla hoiyé, ín goródde óile keén óibo hoiyé, ín gorár zoriya no né. Ekku dec yíanottú ze mal samanat mazé tuáñra ziyán morotfuain biccó, e mal samana ín loile no tuáñrare bera bera furat diyé de Allaye. Aijjó tuáñrattú uñc no aiyé. Aijjó tuáñrattú uñc no aiyé, mal samana ín mazé nizor bouwore, nizor zíyore, nizor futore furaiyé de. Aijjó tuáñrattú uñc no aiyé. Ó sudir begairot Rohingya ókkol. Aijjó óile gairot goró na, rifujir kemor mazé maincór hórat hái hái. Duniyawala ókkolor hórat hái hái, rifujir kemor mazé. Eé, ó hórat hái ókkol, ebbe zindigi bosór hórat hái hái. Rifujir kemor mazé, thalor mazé táki tar Balocistánor tole. Aijja, éçe edde aij fuñjotti besakina goródde. Eé, éçe edde zor fuain besakina, morotfuain besakina félai no faredde begairot Rohingya. Eé, tuáñrattú zottór mazé gairot, zottór mazé duniyattú ebbere meti giyé goi. Háiya fore de zottór mazé tuáñrattú ebbere córom háiya ebbe duniyattú sáf gorí giyé goi. Tuáñrare Allar gozob de asé, bola tuáñrare nazil no ói, duniyar bola beggún ar harore nazil óibo. Atolla añárar bola no sáredde, sáribar nái yó. Hótom óite hañsai ene bo hótom ói zaibo, Allaye gorí félaibo. Aijjó Allar rahámotor rastar mazé muk diyé de endilla de asé, cúddo gorí de asé, 20wa manúic, 20wa manúic dahá no zar. 20wa manúic ettefakor sáte Allar rahámotor rastar mazé muk diyé de endilla eklasor sáte dahá no zar. Zubani torikar ar beci. Acá gorí buzíbolla kucíc goró báiyain. Gairotore de asé, nizor gairotore, imani gairotore de asé ano. Tuáñr zomin hoddé yián, tuáñlla imanor ek tukura hoór no né? hé, imani takotoré, imani gairotoré aníbolla kucíc goró. Éçe bútore moloi óite, alom óite, beggún. Ek lombor begairot de añárar uluma ókkol boni giyói, kissú kissú uluma ókkol eriya beggúnoré dóri no faijjum. Hé? Ulumar namor mazé ek lombor begairot de asé híin boni giyói. Híine zodi neka no goráito, neka híin ói no faitto. Híine ziyán zar aró beidde kúci óiye bóle, híin bóle kúci óiye de, híin bóle jaiz. Itará fotowa de asé, foto foto nelai nelai, 5 tiar, 5 tiar fonná bóli, 10 tiar, 10 tiar fotowa nelai nelai, koumoré hálaf saf gorí gorí félaiye né, yíaye gorí félaiye, aññí yar agor bidiyot mazé hoiyí. Yíaye gorát táibo, híine koumoré hálak gorát táibo. Tona buzó de? Acá gorí buzí faijjó bái, yián biyadobi maf goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ín beggún hakikiya.